gata nyan, meunyoe neupeucaya keu lôn, gét siap lôn jaga atra droe. Beudoh po harta jak u luwa daerah, berlalu waktu, po harta kembali ke kota Mekah. Di saat ka geuliwa u kota Mekah, geukalon aneuk muda nyang meurokon jitawaf Ka'bah, jikhatam Quran, aneuk muda nyan ka meuninggai. Susah gobnyan hana pat geujak tanyong ho harta. Geubeudôh geujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droeneuh?" Neuseuôt lé Malik, "Hana." "Pakon meunan tapeugah?" "Harta lôn ubah bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Dan harta lôn hana lôn teupat pat dipeuduek." Seuôt Malik bin Dinar, "Wahai sang pemilik harta, bék gata gundah, bék gata geulisah. Meunyoe aneuk muda nyoe ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyoe ureuëng taat, pasti roh jih lam syeuruga. Meunyoe meunan, eunteuk malam seupeulhée akhé, tajak lé gata antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. Taseuru nama aneuk muda teuseubut. Meunyoe aneuk muda nyan asoe syeuruga, roh aneuk muda nyan akan nampak antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim." Geubeudôh geujak, "Wahai Pulan bin Pulan." Hék lôn hôi karab rumoh itu dulu. Geubeudôh geujaweueb, "Malik, hék lôn hôi hana deuh-deuh lagoe." "Meunyoe meunan beudôh lé gata jak bak babah Mon Beuruhut. Nyan lam Mon Beuruhut teumpat meusapat ubena roh asoe nuraka." Geubeudôh geujak bak Mon Beuruhut. "Wahai Pulan bin Pulan," langsong deuh wajah aneuk muda nyan. Teukeujot po harta, "Ya fata, wahai anak muda, kenapa engkau di neraka? Bukankah engkau di dunia ahli ibadah? Bukankah engkau ahli tawaf Ka'bah? Bukankah engkau ahli khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Wahai Abu," bah katanya, "lôn memang ureuëng tawaf Ka'bah, lôn memang ureuëng khatam Quran, lôn memang ureuëng teuga ibadah. Allah geupeutamong lôn lam nuraka gara-gara bak tiga that ibadah nyan. Pakon meunan? Ilôn lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran, leumak lôn lam ibadah. Ada saudara kandong lôn ipat i kampong, hantom peureunah lôn jak saweue, hana lôn meupaké ngon gobnyan. Kareuna lalée bak lôn ibadah, tuwoe lôn jak saweue gobnyan di gampông, nyoe seubab Allah geupeutamong lôn dalam nuraka. Neuwoe laju neucok harta droen, inoe, inoe, inoe kupeuduek, neutulông jak keudeh bak gampông lôn, neulakée meu'ah bak kak lôn, peurmohonan meu'ah lôn. Kon hana lôn woe, lalée bak lôn ibadah, tuwoe lôn woe." Kadang-kadang tapike kon paih that. Bah ibadah-ibadah macam aneuk muda ajak lé bak syara. Neubeudôh ureuëng Makkah meh hai geupike, geucok breueh 2 ton gaék cong glé teuma gasu. Hana beutôi-beutôi lé, idéh meuté. Lah, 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 lah. Na syara inoe hana geujak saweue lé. Lalée lam ibadat nyoe kon. Tacok keusimpulan peugah, aneuk muda nyoe ahli ibadah, aneuk muda nyoe ahli tawaf, hana jimeupaké ngon kakak kandong, tuwoe jih bak jiwoe, kareuna lalée di ibadah geupeutamong dalam nuraka. Coba geutanyoe ibadah beu meupaké lé Musa. Ikheun geutanyoe kan muka meulikot ka seutôt. Silap tinggai. Ya Allah. Lagée aneuk budé masa konflik abah dia. Mana dia beliau? Ureuëng blah deh keuneuk pistol, tup keuneuk na. Geutanyoe hana jaka pun tu. Mana dia beliau? Nyan ban. Nyang keujeuet mak meutuah ureuëng syik lôn nyang berbahagia, taubat ngon Allah leubeh mudah, tapi ngon manusia tidak gampang. Sebaik-baik manusia yang mau meminta maaf, tapi yang leubeh gét yang mau memaaf. Ireuneuh mak bék neusangka droeneuh gét, han kupeumeu'ah, mangat mantong. Ingat, tanyoe nyang han tem peumeu'ah salah gob, saboh langkah teuk keuneuk tamong syeuruga, han jeuet tatamong. Pakon? Jai that-that ureuëng ilikot, yak teutab tanyoe untuk ijak lakée meu'ah. Kana pintoe syeuruga, ha, ka buka pintoe, ka deuh Kak Ti likot. Inul Eni likot. Ija Mila, "Oh, Nur. Bék lé katamong syeuruga, Nur. Pakon, ka peumeu'ah lôn, na peucok-peucok ulieng kah jameun hana lakée idin. Nur, ka peumeu'ah lôn, soe nyan? Idong sabuta. Peue na, kamoe ahlôn, nak kucok boh cincin padé kah lam leukai jih. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga, karena mantong meusangkot dosa ngon ureueng laén. Artinya gohlom tapeumaáh dosa ureueng laén. Lôn boh contoh lam boh. Lakoe neuh geuseutôt moto inan ih depan meunasah mé, geunyak Medan, moto Pelangi. Neubeudôh droe jak intat lakoe lé moto. Neuba aneuk dua boh, si abang ngon si adék, droe sidroe lhèe nyoe. Seutôt moto, geunak inan moto. Geubeudôh lakoe geuék lam moto. Aneuk iklik teuma. Aneuk-aneuk nyang ubit. "Ayah, ayah, dedek jak, dedek jak nah." Geutreun Tuhan. Bang supir bèk lagèe apa sinyak milik göt keu supir. Ék lah, roh geucom aneuk nombor 2, aneuk nombor 1 roh geucom. Ék lam moto, "Ayah, ayah, ayah, adék geucom, tanyoe hana geucom." Geucom aneuk supir, bang si adék, weh keu supir, jak deh kajak Tuhan, ilong meugah. Mah com na aneuk lôn dua pun. Eh, lom beutôi kai klik ma aneuk miet, tak mungken com inan. Ayah woe rumoh tok tatah, woe rumoh Medan tok tajak. Pakon han tok tajak, mantong meusangkot ngon ureueng laén di likot meunoe tu tamong syeuruga. Muphom cupo. Oh, cupo nam phom. Orang yang baik, orang yang mudah memaafkan kesalahan umat Muhammad, meunyo mantong na rasa dendam lam até han kutem peumaáh, gohlom göt ulôn. Bèk peugah-peugah droe göt. Muphom? Oh, muphom. Penting muphom, mah apa yang dakwah ulôn. Gampông droe tu yang. Ha, ka, yang kedua, silaturahmi yang paling utama adalah dengan orang tua. Nyoe uroe nyoe di Aceh kaum Melayu melupakan ureueng syik bacut-bacut. Mentang-mentang sudah punya pangkat jabatan, kita menjadi orang hebat, ka tuwoe ureueng syik, kejadian di Aceh lam padum buleuen likot, di mana seorang anak menggugat harta warisan orang tuanya. Ingin ureueng syik beuteubiet di rumoh dan ingin jak cok rumoh keu aneuk, tapi hakim tak menerimanya. Nyoe lôn peugah bak droen, hai mak lôn, hai ayah lôn, hai abang lôn. Manusia paling keramat dalam dunia, walaupun dia bukan orang alim, walaupun dia bukan orang saleh, itulah ibu kita. Siminggu lheueh kejadian nyan, terjadi masalah di Subulussalam. Saboh moto travel Innova Reborn nyang iba ureueng rhot lam ceureuloeng nyang cukup lhok. Dub na lhok teungku, rhot u yup moto gadôh hana umpat. Sehingga manyét ka peuet droe teumeung, sidroe aneuk lhèe teumeung. Tim SAR dan kepolisian itreun lam krueng jak seutôt manyét aneuk inong awak Nagan Raya nyan hana meurumpok ka lhèe uroe. Uroe keupeuet, geubeudôh mak dari Nagan Raya geujak bak binéh krueng nyan, hanya modal geupéh-péh ié sagai lé mak binéh krueng. Peue bahasa mak? Aneuk, mak ka trok neuk jak cok gata. Aneuk, mak ka trok jak cok gata, beudôh neuk tawoe ngon mak. Beudôh neuk nak tawoe, bèk aneuk inong sabab bahwa sajan mak neuk woe, neuk woe, neuk. Sijeuem kemudian dengan kudrah iradah Allah, Allah nampakkan karamatnya seorang ibu. Manyét nyang meunokon inan jiseutôt hana meupat, nyan inan keuh timbul manyét nyan. Tanda apa? Karamatnya seorang ibu. Neubeudôh sahabat geujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" Peue kheun Nabi, "Ummuka." Soe hebat mak ngon ayah? "Ummuka." Soe hebat mak ngon ayah? "Ummuka." Soe hebat mak ngon ayah? "Abuka." Lhèe keu mak saboh keu, lhèe boh mak saboh. Ah, lhèe boh mak saboh. Ah, lhèe boh mak. Nyang woe peugah dulu lakoe lhèe boh mak. Mak tulông lhèe bak mak saboh bak ayah. Mak mengandung, mak melahirkan, mak menyusu. Nyang ka jeuet ho na ayah watèe kamoe aneuk le mujok péng keu mak bèk beungèh. Bèk kheun le péng keu ma keu gohlom. Meunyoe peureulèe le keu droeneuh, thon ukeue balek. Droeneuh mengandung, droeneuh melahirkan, droeneuh menyusui. Hati-hati Teungku. Dua boh bala neujok lé Allah apabila weueh até ureueng syik. Nyang peurtama, rezeki neupeujiôh lé Allah. Nyang keudua adalah han meurumpok ucap la ilaha illallah. Nyang keujeuet tamita péng cala-cala meurumpok na seta. Meurumpok péng siuroe 100, 25 ribèe keu eungkôt, 25 ribèe rukok mi sabungkôh, bloe peumpéh minyak saboh pak, cirét ma aneuk miet teumalam hana ngon meuubat lé. Kenapa sedemikian rupa? Kenapa rezeki yang kita cari tak pernah barakah? Mungkin saja kita melupakan orang tua. Nyoe malam nyoe lôn bri amalan, tolong beramal. Setiap lheueh salat maghrib, neuistighfar peuet goe tamah, "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Peuet goe neuulang, insya Allah neubuka pintoe rezeki lebar-lebar, rezeki jitamong meudur-dur tamong rezeki, pakon diberkati orang tua. Yang kedua, neubeuramal mulai teungoh beungoh, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Sangat-sangat beruntung kita yang masih punya ibu masih hidup karena masih terbuka pintu syurga. Bayangkan bagi kita yang sudah tidak ada lagi orang tua, betapa sedihnya. Nyoe uroe nyoe lôn mohon, yoh mantong na ureueng syik, muliakan mereka. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Kiban makna, mak neuto di sinoe, ék neujak neupeudeh honda beungoh, jak saweue ureueng syik nyoe. Hana péng hana bloe sapeue, geuteupeue lé mak kadang-kadang, geutanyoe péng meukeudroe teuka peupasai tajok keu ureueng syik. Deungon tatem woe beungoh siat, seupôt siat, sikrek bahasa sehat lé mak. Sehat ayah kiban, alhamdulillah nyoe. Mak peugah deungon bu mak, hak taat guru aneuk ka teutak, cukôp teunang até ureueng syik. Teunang até ureueng syik menyebab terbuka pintu rezeki. Mak di jiôh, cok HP telepon beungoh tiga, seupôt tiga. Assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Kiban mak sehat nyoe? Alhamdulillah, aku sehat. Ayah pakriban? Kaban cit sehat. Na göt teungeut ayah? Ayah ka kok göt teungeut tuboh-tuboh tang guna mak. Tanyoe beungoh sigoe seupôt sigoe, seunang até ureueng syik, terbuka pintoe rezeki. Nyoe lôn peugah bak droeneuh ureueng inong, nyoe lôn peuingat, walaupun lôn aneuk miet, walaupun lôn adoe droen aneuk droen, lôn peuingat. Droeneuh nyang jeuet keu peurumoh kamoe, bèk gara-gara droeneuh durhaka kamoe keu ureueng syik nyoe. Lôn ulang, droeneuh nyang jeuet keu peurumoh kamoe, bèk gara-gara droeneuh durhaka kamoe keu ureueng syik nyoe. Kiban cit, gara-gara droeneuh beujeuet kheueh keu ureueng peuingat kamoe bèk tuwoe keu ureueng syik. Hona ayah hai, na lôn. Nyoe ka 2 thôn hana tawoe-woe bak mak keudeh u Bideuen. Pajan ayah na watèe nak tawoe sigoe keudeh mulai malam, alèh tabisa lom keunoe. Leubeh-leubeh teuh mak meugang. Ayah, singoh mak meugang, ayah. Na ayah kirém péng keu mak keudeh u gampông. Peue laén ka hana geubloe kursi, geubloe ujeuen, geubloe mulông-mulông meusineuk. Geupajoh teumon bu mak meugang. Iseuôt lé ayah, alhamdulillah ka lheueh. Meunyoe iseuôt gohlom, pakon ayah hana beulanja, neukheun lé droeneuh. Ayah, nyoe pat bak lôn na péng, na lôn kubah-kubah péng ayah, nyoe pat péng neukirém keudeh keu mak, nak geubloe peue-peue nyang jeuet, nyan peurumoh nyang meuakhlak. Kira-kira itong balèe nyan na tom meunan seulama ka meukawen? Na. Na. Pat teucok. Bèk naan jak jok idong keu mak kamoe. Wi kamoe leubeh meujok keu mak, abah lagèe kilang cucok. Tapi alhamdulillah, meunyoe ureueng inong masa hamé keu gak-gak kai nyoe kan. Kon. Kai mak tuan kan almarhum kai. Nah, adak meudeh meunoe umi kan. Neuduek neubayangkan, ya Allah, andai kata hana mak tuan nyan, hana lakoe nyan keu lôn. Uroe nyoe bangga lakoe tanyoe teungku pimpinan dayah, lakoe tanyoe kepala dinas, lakoe tanyoe kepala sikula, lakoe tanyoe dosen, lakoe tanyoe polsek, lakoe tanyoe camat. Kenapa lakoe tanyoe jeuet lagèe nyan? Karena geuolah lé ureueng chik, kon tanyoe olah, ma ngon yah tukang olah. Geutanyoe nyang jeuet keu peurumoh hanya nikmati saja. Nyang bukan. Nyang keujeuet neukheun bak lakoe, "Ayah, hana rumpok sôk bajèe putéh dinas nyoe, Ayah. Andai kata jameun mak hana geujak tumpah seumula lam blang, Ayah geujak u laôt geumita péng geupeusikula droeneuh." Nyang meunan neukheun bak lakoe, na tom neukheun. Kheun. Mak ayah lôn nyang lôn tuan muliakan, nyoe lôn peuingat bacut bak droeneuh ureueng agam. Rumoh tangga bèk neujok remote bak peurumoh. Meunyoe remote neujok bak peurumoh, gadôh kontrol. Teungoh tanonton RCTI, ka icok SCTV. Bahaya tu. Na model lakoe barangkaho jak bak lakèe nyoe peurumoh. Oh, teuma, na lôn ayah. Tapi idhin keu lôn, jeuet lôn nak woe keudeh u Jeunieb siat. Kok ingat lôn kuman, ikheun lé peurumoh, ayah bèk neuwoe, lôn jak mengajar, hana soe cok si adék sekolah. Hai siat mantong teuseupôt lôn balek, bèk, meunyoe biet neuwoe minggu keue neuwoe, Senin tingat minggu keue yue woe, na utak peurumoh. Biet tapaksa tumpang kian, hai, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Nyoe lôn peuingat bak ureueng agam nyang na yub tenda dan nyang na cong balèe. Meunyoe model peurumoh keu neupiléh bahasa neupiléh lôn keu neupiléh ma neuh, nyan tanyoe ureueng agam bèk lagèe bencong, beumeuagam. Hai meutuwah, ilôn ma kusaboh, maté ma kuhana ma kulaén, ikah uroe nyoe maté, 10 na laén. Ka pike lagak tahi keuh. Maka hi lôn lagèe ka pike hana soe tueng. Ah, ancam gilai. Hi keuh retak-retak nyan soe tueng mandum. Meunan lah kira-kira. Poma tanggong si bungong meudu, si thon poma hana mangat bu, neuduek neudam ngon neuék, poma hana meurasa guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu jasa poma ngon abu, hana saboh hareuga. Jasa poma ngon abu, hana neusaboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Kangkai lé. Ambong. Nyang keudua, nikmat lahé Nabi Muhammad keu droeneuh ureueng inong. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, ureueng inong hana hareuga, ngon yum keurupuek meuhai yum keurupuek. Pajan hayeue ureueng inong, lheueh lahé Nabi Muhammad, yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong tanom udeb u, teumasuk Saidina Umar. Yoh gohlom tamong Islam, Saidina Umar geukueh uruek geutanom aneuk dara udeb-udeb. Pakon? Aneuk inong han jeuet taba lam prang. Aneuk inong jeuet taaib keuluwarga. Pajan ureueng inong nyang mulia? Lheueh lahé Nabi Muhammad. Aci seuôt sigoe ureueng inong cong balèe ngon ureueng inong yub tenda beuraya su. Bèk tinggi-tinggi gob nyoe. Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Sibarangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet. Ci tunyok jaroe lam kawan, nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Peugah. 200 goe, lipat sidroe dua droe. Empat lhèe droe. Lalu sidroe tak. Pakon han ék meuseulaweuet, teungku jai that. Kon jai kriet, lheueh kriet beu lom. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Nyang deungoe lôn peugah keulebihan seulaweuet, dan beutôi pura-pura. Ubena ibadah yang diperintahkan oleh Allah, Allah tak pernah mengerjakannya. Allah perintahkan sembahyang, Allah tak lakukan sembahyang. Allah perintahkan puasa, Allah perintahkan zakat, Allah perintahkan haji, Allah tak pernah mengerjakannya. Berbicara selawat, Allah lebih awal mengerjakannya. Toh dali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Yang kedua, toh tanda Nabi Muhammad hebat. Nabi Adam dosa ngon Allah neupajoh boh khuldi dari syurga neupeutreun keunoe u donya. Padub reutôh thon Nabi Adam bertaubat? Seulama 300 thon. Geuistighfar Nabi Adam. Soe tuoh kiban istighfar Nabi Adam? Soe tuoh? Soe tuoh? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Taubat Nabi Adam teukatung-katung langét ngon bumoe. Pajan Nabi Adam geupeuamphon lé Allah? Sesudah Nabi Adam bertawasul dengan Muhammad. Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah meunoe, Muhammad, pat taturi lé gata Muhammad, Adam, pat taturi lé gata akan Muhammad Adam, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet? Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, manakala neutiupkan roh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn ada ukiran indah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalaulah, ya Allah, Muhammad nyan hana mulia, pane mungken nama Muhammad beriringan dengan namamu, ya Allah? Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam. Neupeuamphon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Singoh uroe dudoe tajak bak ubena nabi-nabi talakée syafaat, peue geuseuôt? Nafsi. Nyang seutia Nabi Muhammad. Biasa bak meulasah-masah mé meugreb na sabe ureuëng kheun. Sallallahu wasallama. Geuboh makna tadi, seutia that-that Nabi Muhammad. Nah, jeuet, jeuet, mantong jeuet nah. Ureuëng inong cuma lagi jeuet. Cikheun satu, dua, tiga, tujuh. Allah. Seutia that-that. Kunjuk, kunjuk, kunjuk. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Bèk. Sibeurangkasoe nyang meuseulaweuet siuroe 1000 goe, han ilée datang keumatian keu ureuëng nyan sigohlom nampaknya syurga. Umi, 1000 goe hana treb, abéh watée cuma sijeuem. Ha mungken neuboh. Bèk neuboh irama. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Setiap lheueh seumayang 10 menit, 10 menit, 10 menit, limong boh watée 50 menit, asée neumeuseulaweuet 500 goe. Nyan lheueh seumayang, eunteuk sambilan crôh eungkôt, sambilan sampôh brôk, sambilan geumusok, neucok aweuëk neucrôh eungkôt, i masah mé nyoe aweuëk ikheun. Aku pikir cangkôi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sehingga beungoh cok nyang poh sampôh brôk. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Cok beusoan, beusoan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Cok sinyak pasal lam ayun. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Lôn yakin, kamoe sinyak teungeut yah-yah di droe-droe. Han teungeut yah, ayôn yah-yah. Tapi bèk lam ayôn beutôi pèh. Bak ulèe peurangkah yo. Oh Saibah, oh Saibah, oh Saibah, tidurlah oh Papa. Lôn yakin, meunyo papa tuha pasti teungeut. Meunyo papa muda pasti geubeudôh, ho geujak teupeu bèk nyan malèe. Beliau meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, di mana ada majelis salawat, Nabi dan malaikat akan datang. Hai, na pakat 2 menit kamoe seulaweuet? Na pakat? Ayo ikuti lôn kheun. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi salam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallam. Mangat Tuhan. Sebab goku. Nyang lagèe nyan rumoh, sambilan teuôt malam, lakoe sampai meuseulaweuet beuleumbot. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lhèe goe neukheun, neubalek keu ujong lakoe, langsong lakoe geumeudah. Dan deungoe umi, beliau meuseula, karena jasa Nabi ngon geutanyoe cukup luar biasa. Kemudian nyang keulhèe nikmat paling besar lahé Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Nabi memperjuangkan Islam hingga Nabi wafat. Di mana treun ayat yang terakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nabi neutueng ayat nyan lewat malaikat Jibril. Nabi neusampaikan itu ayat kepada para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, ban mantong lôn tueng ayat lewat Jibril, nyang mana ayat nyoe ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe. Maka sempurna nikmat neujok lé Allah. Allah ka ridha neuh Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, mulai uroe nyoe tanyoe hana payah lé muprang, cok pideung, cok tombak, cok panah, simpan pada satu tempat, perjuangan selesai." Ubena para sahabat mandum seunang. Tetapi na sidroe sahabat berlinang air mata, yaitu Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar dari hadapan Rasulullah neuplueng neuwoe keudéh u rumoh. Dikala Abu Bakar trok keudéh u rumoh, bak watée nyan Abu Bakar neumo leupah raya, hingga suara tangisan Abu Bakar deuh deungoe keudéh bak sahabat-sahabat laén. Ubé sahabat laén neubeudôh neujak bak rumoh Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah ini hari-hari yang paling bahagia? Bukankah ini berita-berita yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat banbandum, Beutasadari lé gata bahwa Nabi mengatakan dua hal. Yang pertama, Islam stop perjuangan, hentikan peperangan. Tanda Islam sudah memuncak. Lôn khawatir lé lôn, kheun Abu Bakar. Wahai sahabat, meunyoe memang agama nyoe ka sempurna, hana payah tamuprang lé. Lôn takot akan timoh keulompok-keulompok laén nyang berkomentar tentang Islam. Nyang keudua, nyang ya lôn, hai sahabat, Nabi neupeugah nyoe ayat-ayat teurakhir sama deungon treun ayat nyoe jeuet keu isyarah, jeuet keu tanda bahwa Nabi lamanya tidak lama, Nabi akan wafat berpisah dengan kita para sahabat. Ubena para sahabat mandum tahe, teuceungang, teubengong dan meunangis. Hana treb lheueh treun ayat tersebut, Nabi geutanyoe berpidato di masjid. Wahai sahabat-sahabat lôn, tapeumeu'ah ubena keusalahan ulôn. Meunyoe memang na keusalahan lôn nyang hana jeuet tapeumeu'ah, adakala tupéh ngon kuda lôn, adakala tupéh deungon tongkat lôn, jeuet tabalah bak tuboh lôn, lôn siap teurimong tueng balah. Ubena sahabat beudiam, membisu. Neuulang haba nyan lé Nabi trok lhée goe. Neubeudôh sidroe sahabat nyang beunama Akasyah, "Ya Rasulullah, demi kemuliaan-Mu ya Rasul, adak meukon neuulang goe ya Rasulullah, han lôn teujeuet beudôh. Na teuingat ya Rasulullah, watée tawoe bak saboh peupeurangan, lôn plueng lôn neuk teugom gaki droeneuh lôn neuk com, tapi neukeuih lôn ngon tungkat droeneuh, hingga tungkat droeneuh keunong bak dada lôn. Neupeudin ya Rasulullah, lôn nak tueng balah ata nyan ya Rasul." Gét Akasyah. "Bilal, woe lé gata Bilal u rumoh lakée tungkat lôn bak Fatimah." "Gét ya Rasulullah." Bilal deungon neujak beupikeran, "Ya Allah, apa yang terjadi dengan Rasulullah, ya Allah?" Oh, ureuëng son ka. Neupeubuet efek begitu. Neupeubuet. Peubuet nyan. Maka bak watée nyan mak meutuwah ureuëng syik lôn, Bilal ka lheueh neucok tungkat neujok bak Rasulullah. Ya, kata. "Ya Rasul, nyoe pat tungkat ya Rasul." "Gét Bilal." "Akasyah, nyoe ngon tungkat nyoe Akasyah, watée nyan lôn keuih gata." "Gét," kheun Akasyah. Dikala tungkat ka na bak jaroe Akasyah, ubena sahabat neubeudôh. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, termasuk cucunya Nabi, Hasan dan Husin. "Wahai Akasyah, bék coba-coba lé gata Akasyah, jak tueng balah bak tuboh Nabi nyang mulia. Nyoe pat na tuboh kamoe para sahabat siap teurimong tueng balah nyang bék taseuntuh tuboh mulia Rasulullah." Neukheun lé Nabi. "Wahai sahabat lôn, Hasan Husin cucoe lôn, taduek lé gata bak saboh teumpat." Bak watée nyan Akasyah mantong neuminta nyang laén, "Ya Rasul, dikala tungkat droen keunong tuboh lôn, lôn hana bajée, ya Rasulullah. Neutulông neubuka bajée, ya Rasul." Dibuka bajée Nabi. Watée Nabi ka geubuka bajée, deuh kalon dada Nabi, tungkat nyang na bak jaroe Akasyah rhot, Akasyah neuplueng, neuum tuboh Nabi dan neukublah, neucom dada Nabi. Neukheun lé Nabi, lé Akasyah, "Ya Rasulullah, han mungken lôn tueng balah bak tuboh droen nyang mulia, ya Rasul, melainkan satu keinginanku, ya Rasulullah, sebagaimana tubuhmu mulia, tak disentuh api neraka, meunan keuh tuboh lôn lheueh tupéh tuboh droen bék disentuh oleh api neraka." Hana treb lheueh keujadian nyan Nabi tanyoe sakét mak. Sakét Nabi lam riwayat 18 uroe. Akan teutapi, sakét Nabi hana teuéh lam tika éh. Hanya sekedar demam-demam biasa. Nyang brat sakét Nabi bak uroe keu-18 uroe demam nyan, bertepatan dengan uroe Isnain 12 Rabiul Awal. Di mana bak watée suboh, lheueh na azan lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh? Biasa Nabi awai trok u meuseujid, Neuplueng Bilal neujak bak rumoh Nabi. Dikala terbukanya pintu rumah Rasulullah, Bilal melihat Rasulullah lemas tak berdaya. Peue neukheun lé Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal. Tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dam imum suboh nyoe Abu Bakar geulantoe lôn. Lôn han ék lôn beudôh lé, Bilal, leumoh that-that tuboh lôn, Bilal." Neuplueng Bilal neujak u masjid, "Wahai Abu Bakar, ternyata Rasulullah itu lagi sakit. Geuamanah lé Rasulullah geuyue dam imum suboh nyoe bak droeneuh." Dikala geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, karu lam masjid, hana meusoe dong imum suboh. Nabi ipat di rumoh geuteupeue gohlom na imum di masjid karena ka karu, Nabi lam sakét geubeudôh, geumat lé Ali dan lé Fadl. Dua sahabat ini yang memegang Rasulullah untuk neujak u masjid. Lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucok sahabat. "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe bertepatan dengan uroe lahé ulôn. Dan beutasadari lé gata banmandum, wahai sahabat lôn, lôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Lôn bak uroe nyoe akan menghadap Allah." Nabi neutuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, bahasa tanyoe antara poh 9 poh 10, na ureuëng thok-thok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya ahlul baitin nubuwah." Nabi geudeungoe saleuem, geuseuôt saleuem lé Nabi. "Fatimah, tabuka pintoe neuk, na jamé istimewa ka trok neuk." Neuplueng tuan Fatimah buka pintoe. Dikala Fatimah geukalon jamé nyang trok nyan, tuboh Fatimah meukhot-khot, meukhot-khot. Ruoh Fatimah jiteubiet seakan-akan leungkang asoe bak tuleueng, seakan-akan rapoh tuleueng nyang na bak tuboh Fatimah. Dub nan teumakot Fatimah watée geukalon sosok jamé nyang trok teuka. "Ya Rasulullah, wahai ayah lôn, han lôn teujeuet yue tamong ayah, hana lôn turi ayah, ya that-that lôn wahai ayah." "Aneuk lôn, bék gata teumakot neuk, bék gata yo neuk, bék gata plueng neuk. Beurangkaho gata jak, beurangkaho tanyoe jak. Di akhé keuhidupan mandum geutanyoe meurumpok ngon jamé nyan neuk. Jamé nyan nyang pinah keuseunangan donya bak tanyoe neuk. Jamé nyan neuk siat treuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata dialah malaikat Izrail." Yaitu Malik, neutamong malaikat Izrail neuduek bak ulée Rasulullah. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata, wahai Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" "Wahai Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu idin Izrail. Tapi yang membuat lôn bersedih, wahai Izrail, pakri umat lôn dikala lôn hana lé? Pakri umat lôn, pakri umat lôn?" Ie mata Nabi rhom mubrok-brok, mubrok-brok. Jibril blah uneuen Nabi, "Muhammad, kenapa dirimu menangis, wahai Muhammad? Apakah engkau masih mencintai dunia, Muhammad? Apakah engkau tak mau berpisah dengan dunia, Muhammad?" "Jibril, ie mata lôn rhot Jibril kon keu ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn rhot Jibril kon keu ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi ie mata lôn rhot Jibril, ie mata meupisah ngon umat. Pakri umat lôn Jibril dikala lôn hana lé?" Maka neuseuôt mak meutuwah malaikat Izrail, "Muhammad, nabi awai beserta umat-umat awai han jeuet ilée tamong syeuruga, wahai Muhammad, meunyoe gohlom gata ngon umat gata tamong syeuruga." Baru tersenyum Rasulullah. Maka geulakée idin lé Malik Maut geucabut roh Nabi. Lam cerita, roh Nabi dari ujong aki geupeuék-geupeuék hingga trok bak pusat. Watée roh Nabi trok bak pusat, geukheun lé Nabi, "Izrail, Tapiôh inrat ie siat, sakét that tuboh lôn, sakét that-that tuboh lôn. Geupeugah bak Jibril, "Jibril, hana sakét laén Jibril, sakét that-that Jibril, cabut roh sakét that-that Jibril." Jibril berpaling wajah, "Jibril, pakon han tangieng u cong lôn Jibril? Gata beureukan sajan lôn pakon malam uroe nyoe han tangieng u cong lôn Jibril?" "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata Muhammad." Dudoe geuseuôt malaikat Izrail, "Muhammad, beutateupeue lé gata Muhammad, 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut ka neupinah lé Allah, hana lé bak tuboh gata Muhammad, hana sakét lé Muhammad." Maka Nabi mat bak watée nyang geumeudoa nyang teurakhir keupada umat, "Ya Allah, 70 boh sakét nyan akan neurasakan lé umat lôn. Bék neubi keu umat lôn sakét sakratul maut, ya Allah. Neupeuduek bak tuboh lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, ya Allah." Dub nan sayang Nabi, dub nan cinta Nabi keu geutanyoe. Nabi wafeuet uroe Senin, Rabiul Awal lam watée duha. Wafeuet Nabi uroe Senin, dimakamkan jasad Rasulullah, ada khilafiyah ulama. Ada mengatakan malam Rabu, ada yang mengatakan hari Rabu. Pakon meuiseuk dua uroe dari Senin sampai Rabu? Dua masalah yang paling besar. Yang pertama, dakwah ureuëng Makkah ngon ureuëng Madinah. Kheun ureuëng Makkah, Muhammad mesti puwoe keudeh u Makkah. Kheun ureuëng Madinah, dudoe seuôt Siti Aisyah, "Rasulullah wafeuet lam pangkuan lôn, lam rumoh lôn, di sinoe kheueh makamnya Rasulullah." Yang kedua, hana meusoe duek khalifah watée Nabi ka hana lé. Duek rundeng, duek rapat kembali para sahabat, tertujulah pada Abu Bakar. Karena Nabi pernah geupeugah watée han ék geudong imum suboh, geuamanah yue dong imum bak Abu Bakar, menjadi tanda dikala Nabi hana lé, yang menjadi khalifah adalah Abu Bakar. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbèe, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malah. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet, lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bak. Ban bandum sahabat dum ka tahe, sare neurok ie mata, langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah. Islam teungku bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam tinggai bak tabi', iyup nyan tabi'ut tabi'in, iyup nyan ulama mutaqaddimin, iyup nyan ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe, hingga malam nyoe, Islam dikeue mata geutanyoe lewat perjuangan para ulama di akhé zaman nyoe. Lôn tuan tanyong bak droen hai jamaah banmandum, Islam nyang na bak geutanyoe, nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe, nyoe Islam nyoe amanah atau titipan Rasulullah? Meunyoe taakui Islam nyoe amanah Rasulullah, tugas pokok kita hari ini bukan hanya khanduri maulid saja, tapi tolong jaga Islam. Pakiban cara jaga Islam? Hanya satu konsep yang diajarkan Rasulullah, bil ilmi hayatul Islam. Hanya deungon beuet kheueh Islam akan udeb. Muphom? Umi, Islam nyang na bak thon 2022 kira-kira mundur peue maju? Mundur. Hadis Nabi lôn baca menyenangkan bukan? "Saya'ti zamanun ala ummati la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa di ateueh umat lôn, kheun Nabi, hana kekal lé Islam kecuali nama, tidak ada lagi Quran kecuali bentuk. Peue makna? Islam hanya tinggal nama di KTP, sedikit kita yang paham tentang Islam. Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Beutôi peue salah? Itu balai, beutôi peue salah? Ci deungoe lam puasa ureueng beuet, dan tu dah. Watèe bismillah, asal Muhammad tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, semangat dia. Dia ujung-ujung dia tepuk dan dia. Idza waqa'atil waqi'ah. Waqi'ah maju. Yang tu mau maju. Khalidun. Dun, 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 dun. Muttaqin. Muttaqin. Cit simak nyoe kon. Tapi sigoe-goe awak dayah galak dikeudeh. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Beutôi apa? Ngomong lah. Islam mundur. Jameun kan ureueng nyoe alhamdulillah ka udeb kembali di Masjid Kuba Pangwa. Dua ureueng nyoe sudah sapat. Na Teungku Riki jam masuk perkumpulan kemukiman Yahan Harun Pangwa Dayah Baru. Keunan na Dayah Baru dalam hadir. Meusapat meudum udeb di dalam. Jameun ka rata na dalam. Galak dikeudeh. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalaluhu. Jak mumpung samé. Oh, peumecat. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Semangat keudeh mak meutuah. Adak jameun aneuk muda Maghrib mantong timbang biasa. Lheueh meunazah seulaweuet, "Ya Rabbana, ya Rabbana, taqabbal do'ana." Imasah mé nyang ada ureueng dua paling muda, bèk neubeuet lom. Geujak mubit geuadan, jadi meulasah binéh jalan. Geujak keunan bak miet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Nyang geutak ureueng nyang geutan suboh ék jaga. Aneh, teuma teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Aci aneuk muda ikeue, kok lagak aneuk muda Adam, nyan bukon. Neueu kutré lé musu mantong hom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak bawah. Tunggu, ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Aneuk muda beu lagèe u muda, ié mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beu lagèe u broh, ié beucung asoe payah beuh. Hi ganteng dulu, keuneuk miet ngak, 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 ngak. Nyan teungku, uroe nyoe, teuma seucit na gampông droe teuh, awak azan, ka awak lôn kutu uroe Jumat. Awak meureudu, awak ulim, putra daerah, hayya 'alas shalah. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk meunyoe aneuk muda ikeue, insya Allah Islam akan bangkit. Tapi pakon ureueng Islam dan nyoe aneuk muda ka yak trép, yak trép, yak trép. Mulai imum tarawih ureueng tuha, entak nudin ureueng tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malikil ma'bud. Imum model nyan. Saf lurus ke rapat. Allahu Akbar. Pajan habéh tarawih, pasti tak hadir. Aci aneuk muda ikeue. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Oh, mangko lagak aneuk muda itu. Aneuk muda dong bilia. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Semangat tu. Meunyoe aneuk muda ada imum su raya, raya su imum, makmum amin, amin. Bahkan peue imum raya su, jeuet geupancéng makmum. Bahkan mantong muda. Meunyoe roh imum ureueng tuha kiban geupancéng, goe-goe pancéng batah. Pakiban cara teungku Islam nyoe meuudeb dua konsep. Jak beuet dan jak jok aneuk bak beuet, laén hana cara. Ureueng tuha beuna lam neubeuet, aneuk miet beuna lam dayah. Nyoe balée beuet nyang ka na i gampông, tadukung lé geutanyoe para tokoh SMP, SMA, hareuem wét-wét lam gampông, wajéb ék beuet dari poh 6 seupôt, ijak beuet, ijak meugreb, jam isya, kon beuet poh 10 barô jiwoe, dan hareuem meuwét-wét bak keudè kupi, wajéb woe u rumoh. Tateken kanun gampông, geudukung lé keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, peugöt kanun gampông, SMP, SMA, wajéb jak beuet malam. Geutanyoe aneuk muda gampông, geutanyoe ureueng tuha gampông, beujeuet keu satpam lam gampông. Aneuk si A itegur lé yah si B, aneuk si B itegur lé yah si A. Insya Allah akan göt. Meunyoe hana neupeugöt peuraturan, aneuk miet bèk neuharab na akhlak, seumaken siuroe, seumaken kureueng aja laju-laju. Ilôn cukôp weueh mak lam ban nyoe. Keujadian di Bener Meriah. Aneuk miet umu 14 thon ipeurkosa kakak kandông nyang glah dua SMA. Lheueh ipeurkosa, ipoh maté kakak kandông. Peue sabab? Lalée ngon HP bak filem porno. Ai sendiri ipeurkosa. Sini bayangkan. Nyang keujeuet nyoe ka trok lagée nyoe kupeugah, wahai para tokoh-tokoh pawa mé. Neupeugah ilée pawa mé, nak cemburu pawa dayah. Hana payah peuraturan keu ureueng tuha, ureueng tuha keuneuk maté mandum. Nyoe nyang aneuk miet SMP SMA nyoe, umi, hana akhlak lé aneuk miet uroe nyoe mak. Ubit-ubit lôn mak, kadang-kadang lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Cik, lôn reugam rukok, tutong jaroe lôn, pakon, takot geupeugah bak ayah lôn keu keuchik. Aneuk miet lawét nyoe, bak keuchik, po tu lagée rukok. Keuchik di rukok di bak beukeung, cik po tu, manyak-manyak rukok, pih tu. Keuchik, bèk sombong that, péng gampông po jai. Beutôi, hana akhlak lé aneuk miet. Ilôn jameun mak wéh tangen lam gampông. Di ureueng tuha, lôn wéh tangen, lôn ilak, lôn tulak. Aneuk miet lawét nyoe, Honda ikeu meunasah gocok bak. Kui mung sungai. Suzuki, wah Yamaha sama. Ingat nyang meunyan-nyan. Hana adab lé. Jameun kamoe meusidang dipawa ya susu boh mé gob di geurugoh deh. Watée heu-heu lé ureueng, oh, mudong ya mu. Aci heu-heu ni tanyoe. Hoi, kenapa dipanggil urusan droe? Lampu marah. Aneuk seupah teupeu kulôn malam, mai madeueng kai beuko. Maka umi, uroe nyoe beuna beuet, nyoe ho ureueng agam telepon. Ureueng agam rata gampông kodik jak beuet lôn kalon. Ilôn mak 2016, 2017, 2018, jeuet keu peungurus Sirong Tadi. Jak rata gampông, jak peutamong, jak masuk tadi. Ho-ho nyang keu ureueng inong ureueng agam tu ka almarhum. Hai lakoe, oh lakoe, deungoe keunoe. Lakoe wajéb jak beuet. Peurunoe peurumoh pakai lukong, peurunoe peurumoh cara meuwudhu, peurunoe peurumoh cara manoe junub, peurunoe peurumoh cara meucuci eungkot, peurunoe peurumoh. Ié aneuk miet itôh kiban cara meusuci. Iraneuk lakoe, iraneuk lakoe, lakoe. Beujeuet ileumèe sampai tingkatan darah halangan peurumoh keuneuk lheueh muphom. Bèk nyang acara ka habéh halangan. Oh, dia ada. Tanyong, hai. Gata lôn kalon ka 3 minggu tan seumayang lé goe. Nyang keuh ayah, ha? Sang tanyoe seupôt habéh halangan. Ah, surah. Meunyoe tanyoe seupôt habéh halangan, berarti lam watée asa. Gata wajéb seumayang asa, wajéb kada luho. Karena nyoe ka Maghrib, beudôh gata jak manoe. Seumayang Maghrib, kada asa, kada luho. Wajéb lakoe peurunoe. Até seuôt cupo lagée ya cong nyan. Seulama neumeukawen, gata pernah peurunoe lakoe trok na? Beuraya seuôt na. Oh, lakoe peurunoe. Sangat nak, sangat nak tu lakoe. Ijai, ada di mangkung ada kopi lagi. Nyang pas nyang na granat jameun sini, ha? Jadi kopi tu nan ju. Pum, kena kena. Sakét tu. Tapi nyang lôn peugah inoe kon lakoe masa mé. Lakoe langét. Lakoe masa mé, itu tahu si. Payah bunoe, itanyoe lakoe bèk tasangka sang-sang tugaih lakoe, kuwoe péng, kuwoe breuh, kuwoe eungkôt, kuwoe eungkôt, kuwoe breuh, kuwoe péng. Kon nunggu. Tanggong jaweueb paleng rayeuk nyang keujeuet riak beuet. Pakon rumoh tangga trép trok lakoe hana ileumèe. Lam rumoh tangga beusaléng peungeurtian, saléng keureuja sama walau tak sama keureuja. Imagun lé peurumoh jaga sinyak lakoe. Iseumeurah lé peurumoh cuco ija lakoe. Nyoe dumpeue bak peurumoh, 2 thôn lam kawen peurumoh lagèe moto trok, ih. Nyang peurumoh, ya Allah, ini namanya. Ya Allah, kita lengkap pula jamu, kok duhai dah kau. Kita peurumoh, wuh, tu. Si bak dapu, tok, tok, apa, hi, hi, lagèe hi dapu ka. Lakoe lagèe mambong ada kupi. Nyang bèk peugah nyang keulong peugah. Soe nak peugah laén gob nyang peugah. Ya, ibu rumah kami. Oke, ayo. Ambo wi janji tinggal lidah, tinggal apa lidah, macam. Oh, tu. Mau menyatu. Bèk. Oh, betul ti? Oh, dua. Tinggal dong, Pak Walu. Umi ureueng syik lôn nyang lôn tuan mulia, Abu neubacut keunoe. Nak meuhiaman rumoh tangga nyoe pun teupeue bacut keuwajiban lakoe. Pernah sidroe ureueng geujak bak Saidina Umar. "Assalamualaikum ya Umar." Saidina Umar hana geuhôi saleuem. Geudeungoe su lé jamé nyan, Saidina Umar nyang geukheun barangkapeue lé peurumoh. Cukôp brat geukheun meusigoe tanyoe seuôt. Barô geuteubiet u luwa geubuka pintoe. "Ada apa, wahai anak muda?" "Umar, lôn niet lôn jak bak droeneuh na peue lôn nak curhat teuntang peurumoh lôn." "Ah, bah ci peugah laju." "Hana jadeh lôn peugah lé, Umar. Pakon? Lôn deungoe su peurumoh droeneuh parah peurumoh droeneuh peurumoh lôn." Geuseuôt lé Saidina Umar, "Wahai anak muda, tanyoe lakoe payah beuleu saba lam rumoh tangga. Peujeuet meunan le that-that buet tanyoe lakoe nyang ipeubuet lé peurumoh. Tinggai tabeudôh éh beungoh bu ka masak. Bajèe igosok tinggai sôk, aneuk tanyoe saboh-saboh 2 thôn ibi susu. Nyoe ho lakoe deungoe-deungoe." Bèk jeuet lakoe, lakoe atong tu. Nyan eu, nyan eu. Saboh-saboh sinyak 2 thôn ibi susu lé peurumoh. Na pernah peurumoh lakèe bayeue? Bang, sigoe piep 10 ribèe. Meunyoe uroe phôn lahé, 70 goe piep uroe. Ai, na bayeue teungku. Lagèe nyan lakoe, oh, lakoe, muphom tu. Neu lôn peugah inoe. Inong rokok na kuduku, lôn kawé kuduku. Cukôp hék ureueng inong teungku, kuduku ingat. Cukôp brat hék, geutanyoe lakoe woe teungoh beudôh toh pajoh peudak lé lom. Neu peurumoh, neu peurumoh. Geubeudôh éh beungoh hana geuéh lé, teh toh, teh toh, bak dapu geutagun bu, nyoe bukan. Hana teumon bu geubuka keuleukah, na boh labu teh keubah Jepang bukoe. Jepang. Geucok geutek-tek geutagun geucroh bak dadat, "Ayah, ka masak." Beudôh ayah pajoh tok kan? Pingan sorah, sorah pingan. Seulama na meukawen datang rah pingan lakoe. Dia pula ka oi tang dalam. Beudôh lakoe lé rah pingan cok bajèe peutak nyang jak u barôh, jak u barôh, nyang jak panto, jak panto, nyang jak u blang, jak u blang. Nyoe bukan. Ci eu peurumoh tanyoe rumoh. Lheueh rah pingan, ipeugoe sinyak, iseumanoe sinyak, ipeusôk bajèe, ya itak sikula. Keudeh bak rumoh sikula min pamawa. Peumeucéh keudeh dari inoe dah ada gula. Maksud meunan. Iwoe jak itak sikula sinyak, iseumurah, iseumurah, dia ada ija, isampoe brôk, sampoe HP, jeuem keu poh siblah. Icok imanoe, di manoe, teuka 12, pudeh Honda, jak cok sinyak. Uwét keudeh pamawa, bloe eungkôt, bloe gulée, uwoe magun, cok uroe ka masak, uwoe lakoe, tinggai uet dah. Nyoe lakée meu'ah bak beugata, ilée bacut nak meunyum. Lheueh-lheueh ho lakoe ho geujak. Dah kama deh. Ureueng inong lupa. Mantap malam, wah, ulang banyak, wah, ceng-ceng. Malam teungoh pukul 12 malam itu ingat, kuat, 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 kuat. Keu lakoe. Hai, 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 hai. Tabeudôh, ingat iki. Nyang meunan geukheun. Cai geukheun meunan, tatang lakoe, bang kadang nyan. Tatang bah na roh banyak, banyak, ya. Beudôh peurumoh neukalon keunoe, peurumoh contoh neukalon keunoe, ha? Di pantai. Nyoe, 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 nyoe. Aneuk pih laju neuk mak peudeungoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di aneuk nyan pih meunyoe meuratéb mai teungeut jih, teungeut mai jaga haji. Alah, wah, wah, wah. Ureueng inong punya solusi, neukalon keunoe, neupeugah hai ureueng inong. Geucok sinyak lam ayôn poh 1 malam, geupeutreun, geupeuéh tô sapai, geubuka bajèe, blup lam babah muka teungoh. Teukeudi ubah bak droe seumalam, nyan, "Phon neubi, phon neubi, phon neubi." Geukheun bak ayah, "Ayah, inyak bak sajan droe, meulayeue droe bak mak dia." Nyan teukeudi klik poh 2 malam, ngon peue teupeungeut, gitu. Lam geudiek, meuninggai. Ibu lam geudiek lam gampông bui. Teukeudi pajan boh yum, hék that-that, rumoh buku. Oh, hék that-that. Hana wajéb rhah bajèe lakoe, hana wajéb tagun bu lakoe, hana wajéb bi tutu aneuk lakoe. Nyang wajéb khadam lakoe dari ujong ôk nyang itam sampoe ujong gaki teuka. Meunyoe bak tuboh nyan han item dosa, contoh, ho teumai, na lôn ayah, peue tapeugah peumagun, peulen kompor. Gerak, let's go! Peue ayah, kok Tai ulèe bôh udeb dah. Ha, wajéb bôh udeb. Umat dia kompor. Karena menyangkut dengan tuboh lakau. Apa betul? Ya, ho teumai na lôn keuneuk peugah sampoh tu. Tajak keunoe lé tak peuna ya, tagosok lôn jeuet kheun ayah siat teuk han dosa. Keujeuet lakoe muphom, tabeudôh éh beungoh ka hana bu, bèk pèt-pèt. Lheueh beuet bu, tuwoe beuet, éh jok jaroe, bèk pèt-pèt. Ilah jaroe hana. Sombong droe keunan lakoe, kok icai tu. Nyang keujeuet mak kamoe meurasa seunang, mak pernah tinggai di pesantren. Hana meucéh-meucéh that di kamoe ilah jaroe dalam kulah. Di kamoe jép ié rumoh, jép dalam glah nyoe, hana meucéh kelas papa mama hana meucéh. Lakoe droe nyoe kelas papa mama. Wah, sakét até tu. Abu meutuwah nyoe keuh lôn peugah kerja sama walau tak sama ke, nyang ureueng nyoe keu guna. Kategori keu, nan deungoe meunoe, nan deungoe. Bèk lé teunang, kalon teungoh. Ureueng inong han tamong syeuruga meunyo hana ridha lah. Ya, lu tamong lah. Bèk lé teunang, wahai ka. Walaupun lakoe meunoe, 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 syeuruga di bawah telapak kaki suami. Walaupun syeuruga lakoe itam, péng, boneng, kribo nyoe. Hana bihi tu. Nyang keujeuet tugaih ureueng inong mita ridha lah. Umi, keusimpulan malam nyoe neupeubuet lhèe macam nak seunang até lakoe. Nyang peurtama tugaih ureueng inong peulagak droe. Oh, ma. Mudah juga, mudah juga. Ya Allah, ya Rabbi. Mudah juga. Mudah. Ya Allah. Ya Allah. Manga. Thô, thô đây. Sorry. Lepas itu boleh, lepas itu boleh. Kueh itu boleh, membaca doa. Aneuk dia, aneuk. Kali hidup. Nah, buka. Aku duduk kursi nan je.